Үтүө киэһээнэн Саха сирэ көрсүбэтэх ыраатта, дьэ уонна туох күүтүүлээх. Мин наһаа долгуйабын бу маннык биэрии ыытарбар, наһаа астынабын уонна диэххэ да, бу маннык үтүө сураҕы тарҕатарбар, тарҕатар үрдүк миссиялаах олорорбуттан наһаа үөрэбин, астынабын уонна дьэ долгуйан тураммын бүгүҥҥү биэриибитин ыалдьыттаах түһүлгэбитин саҕалыаххайын. Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн хаҥарабын, элбэх оҕолоох ийэбин уонна бу Амбассадор Академия Успех вместе буолан олорбутум оттон алта сылыгар барда, алта сылын үлэлиибин, инньэ гынан кэпсиир-ипсиир элбэх. Билигин онуттан Саха сиригэр бу хамаанда халыҥаан, бу биһи академиябытын кытта алтыһаннар дьон олоҕун отон тупсарарга бардылар һэп. Инньэ гынан бу хас чэппиэр аайы киэһэ аҕыс чаастан бу маннык түһүлгэҕэ көрсөбүт уонна дьэ бэйэбит дьоммутугар, сэргэбитигэр хайдах баарынан боростуойдук сахалыы-махалыы сонуннарбытын кэпсиибит диэххэ. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыппыт Ытык Күөлтэн Мария Лякова холбонуоҕа. Аһа, аны туран буллаҕына бириэмэбит билигин марафон буола турар, инньэ гынан буллаҕына бириэмэбит кылгас соҕус, онон дьэ түргэн үлүгэрдик холбономмут, кэпсээммитин истиэххэйин. Оттон Маша наһаа ыксааххыный, наһаа үчүгэй результаттардаах, онуттан подробно били ырытаҥҥын дии үчүгэй баайдык кэпсээ. Чэ, мин арахсыым. Үтүө киэһэнэн бар дьонум Илэйэ, мин аатым Мария Лякова диэн, 45 саастаахпын, Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ олоробун, үлэлиибин, кэргэннээхпин, алта оҕолоохпун, эбээбин. Бу академияҕа кэлбитим оруобуна бу февраль ыйга биир сылым буолла. Манна миигин сирдээн сиэтэн аҕалбыт киһим Лариса Халгаева буолар, кэккэлэһэ олоробут. Киниэхэ махталым олох муҥура суох. Өр кэмнэргэ кини били WhatsApp статустарын игин көрөр этим. Онно ол төһө өр көрүөм эбитэ буолуой, онно бириэмэ бөҕөтө куоттарбытым. Онно февраль ыйга 2000 ол хүрбэ үс сыллаахха сигнал кэллэ дуу, оройго биэрдилэр дуу, дьэ дьиэ кэргэнинэн улахан баайты бары ыалдьан хаалбыппыт. Онно ыалдьа кыраадыспыт олох түспэт, Күөбэбитинэн киирэн хөтөрбүт олох тахсыбат. Ону били антенна хатаан, хайыы хатаан бараммын эмиэ ровно Лариса ватсаабын статуһугар түбэстим. Ол иннинэ иһин сэҥээрэр эйиппин. Ыйыта-ыйытабын дөрүн-дөрүн сүтэн хаалар этим. Онтон онно дьэ ол эр ыламмын ыйыттым. Ону Лариса хапсабар эппиэттээн маннык-маннык баар олох ылаҥҥын киирэҥҥин ылаҥҥын олох сиэн диэтэ. Ону ол же киэһэ ыламмыт сиэтибит уонна омуннаатахха хасыҥҥы күнүттэн кыраадыспыт түһэн номнуо били туох күө-дьаа буолан дьэ чөлбүтүгэр түһэммит кырдьык даҕаны били чахчы туһалыыр продукциялара эбит ээ диэммин сэҥээрбитим онно бастаан. Онтон иһин наһаа өр буолбатаҕым Лариса били кэпсэтэр буоллахпыт дии, ону партнер буол, оннук регистрациялаан игин диирин олох разы ылынаммын партнер буолбутум, регистрацияламмытым. Онтон ол регистрацияламмытым олох нэдиэлэр буолбутун кэнниттэн Саха сиригэр хамаанда хомуйар дьэ улахан марафон ыытар ыытан эрэр Николай Турушев онно киирдиэтэ. Онно эн киирэҕин дуо диэппит, мин киирэбин диэбитин иһин Лариса баарынан дьэ эрэх-турах онно киирэн хааллым. Ону миэхэ ол саамай улахан толчок буолбут эбит, новичокка, ити марафон, онтон элбэҕи ылбытым. Онно ый, ый быһалаах этэ чэ. Ый үөрэммиппит, бу академия ис тутулун барытын, дьэ да зэрээккэттэн хаалаан, махтал тылтан хаалаан, хайдах партнердары, клиеннары били хайыырга соцсетка үлэлииргэ туох баар барытын онно хайаабыттар. Онон ырыктык астыммытым мин, сөбүлээбитим аҕай. Онтон дьэ март ыйга бэйэм бастакы улахан заказпын оҥоробун. Ол заказпын оҥорон бараммын дьэ бүтүн улахан дьиэ кэргэмминээн бары сиэбитинэн барабыт. Онно дьэ билигин санаатахпына туох эбит бастакы ол партнер буолааттаҕына сылбын саҕалаабыппар марафонунан саҕалаабыт эбиппин. Онтон сылым түмүгэ оруобуна бу биир сыл буолуута эмиэ билигин улахан марафоммар киирбит эбиппин сөп. Аһа, туох эрэ символическай курдук дии саныыбын. Ол икки ардыгар оттон элбэх марафоннарга, били бэйэбит таһаҕабыт сирин марафоннарыгар иҥ кытыннаҕым дии. Онно онтон дьэ презентациялар, живой көрсүһүүлэр, олох до академии, после академии олоҕум олох икки аҥа. Олох туох туохтан таххыбыт киһи курдукпун били. Куоконтан таххыбыт киһи курдукпун, онно короче онно хайаатым аҕай чэ кэлии барыы онно уже туох буоллум сахсыйдым диэбит курдук да. Онтон ол биир сыл иһигэр дьэ туох результаттааххыный диир буоллахха бэйэм. Дьиэ кэргэмминээн уопсайынан туох иһин эмиэ доруобуйа өттүнэн проблемалардаах буоллахпыт дии. Ону бэйэм туохтаахпын ревматоидный артрит диэннээхпин. Бастаан ити 2010, 12, 13 сылларга баһылаата медцентрга туруорбуттара. Серопозитивный ревматоидный артрит диэн. Бу буоллаҕына аутоиммуннай ыарыы олох эмтэниллибэт, ааһан-араҕан хаалбат диэбиттэр бастаан. Ону ааһан хаҥас өттүбэр кулгаахпар тугоухастаахпын уонна бу кэнники туоҕунан гипотереоз на фоне тириодита диэн хайаабыттара уонна эдэр сылдьан оттон бүөрүм, хабаҕым, анемия, амиин туох да буолунай этэ буоллаа дии. Ону бу аһылыктары аһаан бараммын олох сүҥкэн аан бастаан хайыырбар наар метаджек укуолунан сылдьар этим. Ол укуолу буолла нэдиэлэҕэ биирдэ ылабын уонна онкобун кыайан били тулуйбаккабын куттаҕым иһин дэлби ыалдьар, аҕынньым дэлби көбөр. Инньэ гынан метатрексакка били туох таблеткаҕа көһөрбүттэрэ. Онком эмиэ тугунан чаһыынан субуотаҕа хасса даҕыска иһэбин, күнүс иккигэ иһэбин уонна өрөбүлгэ хасса даҕыска иһэбин диэбит курдук. Онком эмиэ иһин биир оннук же метаджек курдук эбит, эмиэ иһин биир тулуйбатым, хайаабатым. Оннук дьэрэйдэнэ сылдьаммын оруобуна бу клеточнай аһылыктарга түбэстим. Онтон сүүл линейка ыламмын олох сиибин. Ол, ол билин уже биир сыл буолла олох төгүрүччү манан аһаабытым иһэр. Кэнники көрдөрүүбэр буоллаҕына били ревматолог медцентртан кэлбит ревматолог туох диэбитэ. Анализтарын лаппа тупсубуттар диэбитэ уонна более щадящий сульфазолазиҥҥа көстүөн. Эмиэ только били эмиэ схеманан иһэҕин. Ону ону мин хайда эрэ үчүгэй буолбуппун баҕалаах диэммин олох бу мандайбын наһаа эрэнним уонна олох быспаккабын эрэ чэ онтон ыла бу сии сылдьабын сөп уонна урукку уруккум эбитэ буоллар сарсыарда олох эрэйдэнэн кырата 30 мүнүүтэ дьэ ритуал буолан оҥорон били наһаа уһуннук олордохпуна көһүйэн хаалабын. Кыайан били илиим атаҕым хамсаабат гына хатан хаалар. Ону дьэ просто массаж туох боҕунан турар этим. Билигин онтукам суох. Уонна дьоннор били сарсыарда утуйан туралларыгар сынньанан турар эбит буоллахтарына мин олох сылайан үнтү көһүйэн турар этим. Уонна бессонницалаах этим. Онука миигин барыта үһүттэ билигин этэҥҥэбин. Уонна туох кугаам олох этэ билиин этэҥҥэ урукку курдук наар аа диэбэппин били үөрэнэн хаалбычча эрээ диэхпин сөп уонна маннык саҥара олороммун саҥам испиттэн тахыбат буолан хаалар этэ билин быйыл онтукам олох суох буолла олох этэҥҥэбин типу онтон иккис результатым буоллаҕына кэргэним кыра эрдэҕиттэн сүрэҕэр проблемалаах эбит Кыра эрдэҕинэ билин эпэрээссийэлэтиэхтээх киһини аанньа көрдөрбөккөлөр, били оннук хаалан хаалаахтаабыт. Онкото бу сааһыран баран 50 сааһыгар кэлэн сүрэҕин ритмэ кэһиллэр буолан хаалбыта. Онно кини кэрдиэбитин сиир уонна миигин кытта бу тэҥинэн туох баар день ночь туох баар флагманы базовай туохтары барытын сиир. Ону этэҥҥэ үлэлии сылдьар. Онтон биир результатым диэн өссө хаамай кэтэһиилээх улахан оҕом 37 нэдиэлэтигэр төрөөбүтэ, икки килэттэн эрэ тахха этэ. Онно төрүүрүгэр физиологическая незрелость, гипоспадия, аплазия косых мышц живота, уонна гиперплазия диэн сопутствующая мен аһар бэҕэдэ раза били чэ инбэлиит оҕо төрөөбүтэ Ону кыайан нетранспортабельнай буолан саан рейс кэлэн оччолорго Нина Федоровна Степанюк диэн билин кэпсээтэхпинэ иһин биир долгуйабын. Кэлэн киһи оҥорбута. Онтон бастакы улахан эпэрээссийэтин сэттэ сааһыгар барбыта. Онтон дьэ ол кини эпэрээссийэ түмүгэр эпэрээссийэлэниэх биир эпэрээссийэтэ үчүгэй буоллаҕына, иккис, үһүс эпэрээссийэтигэр маннык баран иһэр этэ эһэм. Ону чоннук улахан кыра эпэрээссийэлиин уонча эпэрээссийэлээх, сэттэ эпэрээссийэ точно баар, онно онно эбии били кыра свич оннук маннык диэннэрэ били косметическай туохтара бааллар. Ол түмүгэр химия, наркоз түмүгэр кини били өйүнэн санаатынан син биир хаалар буоллаҕа дии, робсымыыс туруорбуттара. Наар домашнее обучениеҕа үөрэммитэ, оҕолору кытта сылдьыбатаҕа, дьиэҕэ олорор этэ. Онтон ол химия түмүгэр туох баар били көхсө көхсө өйүн барыта бааһынан таххыбыта. Төбөтө өйүн дэби севария буолан сирэйигэр игит ону киниэхэ радиопротектор сиэппитим аан бастакынан. Бу кэнники билин омега сиир диэн ночь олох иһэр, ону көхсүн туоҕа билин олох ыпыраас тутуһа. Төбөтүн сибарыйата эмиэ суох буолла, сирэйигэр маннык аҕыйахча пырыщик курдуктара бааллар. Инник онно билин бэйэм үлэлиир оскуолабар охраннигынан үлэлиир, дьоҥҥо-сэргэҕэ тахсар, дьону кытта кэпсэтэр, олох төһүү үлэһит буола сылдьар. Бэйэтин иннин көрүнэр киһи буолла диэммин олох бу астарга олох махтанабын. Онтон өссө биир улахан ситиһиим диэн төрдүс оҕом уолум били оскуолаҕа сылдьан олох начальнай кылааска спортсмен оҕо этэ. Туох баар күрэхтэһиилэргэ барытыгар кыттар дьэ бастакы миэстэ буолар, хайыыр киһим үөрэҕэр иһин үчүгэй киһим арай били сүүрбэ биир били туох хамсык кэлбит сылларыгар дистанционно үөрэммиттэрэ дии. Ол кэмнэргэ олорон эрэ мороз даҕаны төп-төгүрүк гына олох уойан хаалла. Уой киһи билбэт гына уойда, дьоннор соһуйаллар. Кыайан хайаабат, били адыскалыыр, хайыыр ча наар утуйа сылдьар. Оннук буолан хаалла, ону илдьэн көрдөрбүппүтүн сахарный диабет второго типа диэн боппуруостааннар медцентрга ыыппыттара. Онтон ыла дьэ ол медцентрга үстүү ый буола-буола, алталыы ый буола-буола көрдөрөммүт, көрдөрүү саҕаламмыта. Онтон бу продукциялары хайаан билсэн бараммын неонилин сиэбитэ. Сиэбитэ, онтон билигин эмиэ бу шоколады наһаа сөбүлээтэ, сөбүлээтилэр оҕолор уопсайынан һэ. Шоколад буоллаҕына бу Шоколад шоколад курдук саныыллар быһалаах олох былдьаһа-былдьаһа сииллэр уонна диэн ночь эмиэ иһэллэр. Билигин оҕом этэҥҥэ учуоттан уһуллубуппут. Билин бэйэбинээҕэр уһун, олох хатыҥыр, урукку чөлүгэр түһэн оттон эмиэ спортсмен бэрдэ, туох баар ити секцияларын, туохтарын барытын эмиэ барытын сөргүтэ сылдьар. Бу аҕыйах хонуктааҕыта ити хаартыскаҕа көстөр дии. Күрэхтэһиигэ баран кыттан лучший командир диэн аат иҥэриллэн, оскуолатын иһигэр эмиэ оннук буолбута уонна ити улууска баран эмиэ лучший командир буолан кэлбитэ. Боксаҕа сылдьар, мас тардыһар, чэнник туох баара барытын боруобалыыр оҕо буолла этэҥҥэ. Онтон биһиги ыаллар уопсайынан урут бу омеганы наһаа сөбүлүүбүт. Бу кыыһым хааската көстөр ити сирэйигэр туох таххыбыта. Туох эрэ баас таххыбыта эһэп. Ону ыламмын омеганан маннык соппутум ити аҕыйах чаас иһигэр уже көр ити үчүгэй баай буолан сүппүтэ. Онтон ити же уолум Ньургунум аҕыйах хонуктааҕыта илиитин оһох отто сылдьан сиэтэн улахан баайытык ити бааһыран киирбитэ. Ону эмиэ ыламмын омеганан соттуутум, соппуппут, онкобут ити билин хатарда, үчүгэй, үчүгэй буолан эрэр диэммин үөрэбит. Оттон уопсайынан бу биһиги аһылыктарбыт искэ эрэ буолбакка, тас өттүгэр эмиэ туһалыыллар диэн этэбин. Оннук уонна бу день, ночь олох базовай туох оҥоһунну биһи уопсайынан ким туох да буоллун олох күнү быһа сиибит. Это күн аайы сиибит. Аха уонна олох сөбүлээтибит аҕай. Уонна туох диэхпиний? Кыра уолум эмиэ шоколады сиир. Дьэ кини хайыыр били. Success together игин дии дьэ көрүөххэ академия кэлбит иин дии утуйаары сытан дьэ ону көрсүбүтэ буолар хайыыр ону биһи улахан эрэ дьон буолбакка кыра оҕолор эмиэ интириэһиргииллэр диибин уонна биһи аһылыкпытын кыра оҕолор эмиэ сиэхтэрин сөп диэммин ити этэбин уонна Ну, туох диэхпиний, оттон бу манна кэлбит кэлбиппэр олох махтанабын. Биһиэхэ Саха сиригэр аҕалбыт саамай лидербытыгар этинэн, сиининэн, дууһатынан барытыгар академия эйиэхэ Туйаараҕа махтанабын. Уонна Лариса баар, манна бииргэ үлэлии сылдьар хамаанда баар, кыргыттар баар. Агафьяҕа, Дашаҕа, Таатта биһиги Таттинская мафия диэн диэннээхпит. Онтукаларбар барҕа махтал тиэрдэбин. Билигин бу биир сыл түмүгүнэн санаатахпына мин холобура били логотиппыт сир ийэбит да икки кынаттаах эбит буоллаҕына биир эрэ кынатыгар кэлбит буоллахпына билигин иккис кынаппыт оттон сахсыйарга бэлэммин диибин. Оннуттан киһи бэйэтэ академияны өйүнэн-санаатынан ылыннаҕына, бэйэтэ туох эрэ маннык тугун аастаҕына да, бэйэтин иһинэн киллэрэн аастаҕына түргэнник результат кэлэр эбит дии саныы диэн бэйэм оттон живой пример буолабын да буолабын. Оннуттан барыгытын ыҥырабын, академияҕа кэлин, толкуйдуу сылдьааччылар бириэмэни куоттарыман, Маннык үчүгэй алыптаах дойдуга кэлэҥҥит бэйэҕит результат ылыаххыт, дьоҥҥутугар даҕаны туһалыаххыт уонна оттон туох диэхпиний? Үнтү долгуйа хааллым эбит. Барыгытын ыҥырабын. Наһаа үчүгэй Онно Машаҕа махтаныаххайын. Түргэн баайдык элбэх баар результаты кэпсээтэ, элбэх оҕолоох киһи быһыытынан туоҕа элбэх буоллаҕа дии, кыһалҕалара элбэх киһи син биир эһиги тула өттүгүтүн өйдөөн көрүн уонна муус доруобай дьон эһигини тулалыыллар дуо диэн боппуруос Маннык ыйытыахха да. Оҕо буоллун, туох буоллун, особенно бу билигин хамсык кэнниттэн дии араас проблема барыта үөдүйэн кэллэ, аспыт-үөлбүт да куһаҕана. Онуоха туран бу академиябыт наһаа үчүгэйдик академия Маша этэрин курдук алыптаах дойду. Ону хаҥа дьоҥҥо хаҥа дьон истэригэр ыйытыахха Мария, дьэ бу манна кэлэн бараҥҥын төһө хаччыны төлөөтүн бу үөрэнэргэр, долларовый миллионер үөрэҕин ыларгар төһө хаччыны төлөөтүн дьэ? Биир да холкуобайы төлөөбөтүм һэп. Ону буоллаҕына маннык диэн хайыылар. Били регистрацияланан иин диэтэхпитинэ, докумуон иин көрдүүллэрэ буолуо, хаччылаах да иин дииллэр эбит. Оннук буолбатах, туох да докумуон да ирдэниллибэт, хаччы да ирдэниллибэт. Эйиэхэ баар буолар, били Андрей Артурович этэригэр дылы, бэйэн мэйиилээх буоллахха да интернет уонна телефон баар буоллаҕына, баһаалыста киирэҥҥин үлэлээ диэн. Оннук. Оннук. Киһиэхэ наһаа үчүгэй кыаҕы биэрэр дии. Холобура, Оннук. кредиттэн тахсарга бу доруобай да сылдьарбыт аҥардас чубуос туой, доруобай киһи оттон үөрэ-көтө, үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьара олох боруоста үчүгэй буоллаҕа дии. Онно ийэ доруобай буоллаҕына, аҕа доруобай буоллаҕына, дьиэ иһигэр Оннук. хайдахтаах курдук үчүгэй туох атмосфера эйгэ үөскүүрүй оҕолорго холобура Оннук. үүнэллэригэр хайдалларыгар бу ийэлээх аҕа доруобай сылдьаннар үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьаллара олох просто үчүгэй былаа дии. Инньэ гынан былаа биһи наһаа улахан миссиялаахпыт диибит. Аһа, ити булаа маннык диэн диир дьоннорго эппиэтэхпин баарабын. Бу эһиги биһигиттэн хаччылаарыгыт кэпсиигит. Инник дииллэр батта дии. Оннук Оннук. өйдөбүл баар батта. Хаччылаарыгыт дьэ кэпсиигит, атыылаарыгыт кэпсиигит диэн онтон уонна буоллаҕына маннык диэн холобура тэрилтэҕэ то эһиги холобура хаччылаарыгыт үлэлиигит буолбат да босхо ким даҕаны үлэлээбэт бат да Оннук. пенсия тахсаары үп-харчы туһугар үөрэхтэнэн тэрилтэҕэ үлэлиибиттии дуоһунаска тардыһабыт элбэх хамнаска тахсаарбыт уонна кредиттэн төһө өнүйдүбүтүй, хабалаттан төһө өнүйдүбүтүй дии бу, бу биһиэхэ академия наһаа үчүгэй кыаҕа биэрэр. Өйдөөн төйдөөн Мария эппитин курдук мэйиилээх буолан баран интернеттээх уонна төлөпүөннээх буоллахха наһаа Оннук. үчүгэй кыаҕа биэрэр. Онно Онон тугу да билбэппит, сатаабаппыт, иһин диир буоллахха манна барытын олох баһата таҕыллыы үөрэтэллэр. Ата да я Киһи олох этэргэ дылы эн манна үөрэхтээҕин үөрэҕэ суоҕун кырдьаҕаһын кыран олох туох да оруолу оонньообот. Баҕалаах эрэ буолуохха наада уонна сүрэхтээх буолуохха наада. Системность диэни манна манна үөрэтиллэр. Сен наһаа үчүгэй Онто ити эмтэммэт ыарыы иһин диэн батта диэн ревматоидный артрит. Биһиэхэ итинник Маша результатын курдук результаттар уопсайынан хамаандаҕа наһаа элбэхтэр уонна биһиэхэ саха эригэр особенно бу тымныы климаттаах иһин буоламмыт ити проблема наһаа турар дии сүһүөх ыарыытын проблемата. Ону дьээн бу саҥа дьоннор саныыллара буолуо тугу испитэ буоллар диэн да. Ону дьээн аатын ааттаталаар эрэ Аан бу маннык бастаан маннык. аан бастаан кедровитин инулин сиэбитим сөп. Онтон радиопротектор сиэбитим. Билигин буоллаҕына день-ночь тахсаатын кытта олох быстала оһоҕону сииһирдьэбин. Омега обязательно, Т-98 сиэххитин наада уонна шоколадный батончик. Короче, маннык всю линейку барытын сиэхтээхпит биһи хроническай ыарыылаах дьоннор. Оччоҕуна биирдэ биһи ыарыыны уопсайынан үрдүттэн буолбакка, силиһиттэн, түгэҕиттэн хостоон таһаарар. Ону сороҕор били бэргэтээр игин дииллэр дии. Ыарыйдыбыт, игин диэн баран бараҥах кэбиһэллэр. Оннук буолбатах. Ыалдьыбыт буоллаххына, наоборот, үөрэхтээххит бу миигин мин ыарыыбын түгэҕиттэн ылан бу ыраастаан эрэр диэн. Ону олох бэйэҕит оттон иһэ сылдьар бу анаабыт быраас анаабыт эмтэрин сразу быраҕан кэбиспэккит. Тэҥинэн син биир сиигит, ол гынан баран киһи организмын бэйэтэ истэ үөрэниэхтээх. Мин холобура бастаан тэҥинэн сиир эбит буоллахпына, билигин бараҕын диэбэппин, конечно, ол гынан баран тохтоппутум уонна чисто бу олох клеточнай аһылыкпынан сылдьабын. Наоборот, анараа ол химията биллэр буолла дии дьиҥинэн. Онуттан туох да диэбэппин, бэйэҕит быһаараҕыт, ол гынан баран бу клеточнай питаниены аһылык курдук ылынан сөпкө сиэххэ наада. Ууну эмиэ оннук дьэ тэҥинэн сөпкө сиэххэ наада, иһиэххэ наада. Оннук. Уонна хамсаныы зарядкалыыгын да? Зарядкалыыбын, олох этэбин диэтии били олох ыарыым оннук буоллаа дии, кыайан хамсамматахпына оннук же өр кыайан олорбоккун. Кыайан хамса хайаан да илиибин атахпын хамсата сылдьыахпын наада, көһүйэн хаалабын. Эбэтэр били дьэ бэйэм тылым хатан хаалабын диэн диир этим эп. Ол иһин хайаан да хамсаннахпына эрэ. Аны наар хатыы сылдьабын, осуна диэн олох олохсубаппын. Үлэбэр буоллун, сыантырга буоллун, барытыгар олох сатыы сылдьабын. Сатыы кэлэбин, кыһын буоллун, саас буоллун, сайын буоллун, наар хатыы сылдьабын. Онон движение жизнь диэн мээнэҕэ эппэттэр. Киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах уопсайынан. Оннук. Биһи Андрей Артуровичпыт хайыыр батта. Бу аптаах туох эрэ маннык эм истибит даҕаны үчүгэй буолан хаалабыт диэн хайаабыт дии. Кини буоллаҕына уопсайынан ЗОЖ хайыыр. Уопсайынан ЗОЖ. ПП хамсаныы, сылаас ыраас ууну иһии, сөпкө иһии, бу өй-санаа ыраас буолуутун эмиэ ирдиир. Оччоҕуна барыта били комплексно үлэлээтэҕинэ, дьэ киһи түргэнник результакка кэлэр дии. Онуоха биһиэхэ наһаа үчүгэй академия көмөлөһөр. Хас күн аайы 11-и 10 ааһыыта академияҕа биһиэхэ көрсүһүүлэр буолаллар, презентациялар буолаллар, трениннэр буолаллар. Аһа, биһигини наһаа үчүгэй ута мэйиибитин маннык сааһылыыр үөрэхтэр буолаллар. Бу, бу биһиэхэ холобура наһаа үчүгэй дии, бу элбэх оҕолоох ийэ үүнэн-хайдан билигин элбэх киһиэхэ көмөлөһүө, ол курдук уже улахан дохуокка тахсыа. Аһа, олох ханыы-ханыы киһи иһэ кычкаланар. Аһа, бэйэм элбэх оҕолоох буоламмын оттон эмиэ итинник проблеманы билэбин аҕай буоллаҕа дьэ. Вот, хас биирдии оҕо киһи эппиэтинэс сүгэр буоллаҕа дьэ, онно элбэх үп-харчы наада. Онно биир тэрилтэ туоҕа кыаттарбат син биир. Вот, онон буоллаҕына дьэ Саха сирэ бу биһиги академиябытын сэргээн, манна эһигини группаҕа ким ыҥырдай, ол киниттэн ыйытын, ссылкатын ылын уонна дьэ бу академияны кытта алтыһын диэн олох эттэхпит, тыыннахпыт, сүбэлээтэхпит буоллун. Уонна Мария чэ, өссө тугу сүбэлиигиний саҥа дьоҥҥо? Өссө дьэ хаҥа дьоҥҥоттон хаҥа дьоҥҥо киирин туох да куттала суох. Бары иһин биир бары биир сирэйдээх, иннинэ сирэйдээх дьоммут. Ким билбэти биллэрэллэр, сатаабаты сатыыр оҥороллор. Оннуттан элбэх билии туох куһаҕаннаах буолуой да, хаһан баҕарар киһи үөрэниэхтээх. Мин үөрэҕим да суох буоллар, манна киирэммин үөрэхтэнним диибин холобура. Уонна киһи элбэх били дьэ үчүгэйтэн үчүгэйгэ киһи талаһар буоллаа дии. Үчүгэй дьону көрө сылдьаҥҥын хайдах киһи үчүгэйи үчүгэйи баҕарбат буолуой. Онон чэгиэн-чэбдик доруобуйалаах буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, кэрэ эйгэҕэ сыстыаххытын баҕарар буоллаххытына, дохуоттаах, байылыат олохтоох буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, биһи академиятыгар киирин диэммин ыҥырабын. Буор босхо Дьэ, эрдэҕинэ. Эрдэҕинэ буолуо да буор босхо. Дьэ, Мария өссө махтал Махтал. уонна улахан дьиэ кэргэҥҥэр олох бииртэн биир ситиһии кэлэн истин уоннаттан Махтал. айыыларгыт араҥаччылыы көрө-истэ харыстыы сырыттынар диэн алгыыбын. Махтанабын. Саха сирэ дьэ чэппиэргэ эмиэ киэһэ 8 чаастан маннык көрсүөхпүт. Аһа, кэлэр түһүлгэбитигэр эмиэ ыалдьыт баар буолуоҕа. Атын пока кимин билбэппит. Бу лидердар истэр буоллаххытына мин киһибин мин киһим баҕарар игин диэҥҥит манна бэйэҕит туох барҕаргыт буоллар, миэхэ хоруйаргыт буоллар, мин киһим кэпсиэ этэ игин диэн да. Аһа, ол оннукка олох оттон икки илиибитинэн, икки атахпытынан диэбиккэ диэри эрдэттэн туохха биллиэн наада бу кини кыттар диэн. Вот, чэ итинник Саха сирэ биһигинниин бииргэ буолун, доруобай буолуохха, уйгулаах, быйаҥнаах олохтонуохха.